Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cara perakitan mesin embun. Ini ada mismaker dan pelampung. Nah, ini pelampungnya dan kipas kecil dan pipa. Lantas cara pemasangannya sederhana, harus kita memasangkan ini untuk air yang masuk ke dalam box. Nah, ini kita akan putar, masukkan nantinya itu, dan untuk penampungan air masuk ke box. Nah, cara penggunaannya, urkan pada air ketinggian ini pada ruas 2 jari. Mari kita praktekkan. Ya, kita cok. Nah, itu hasilnya. Baru kita pasangkan. Ya. Pas kita cok kipasnya, hasilnya apa di sini? nah itu hasilnya. Oke, terima kasih untuk sudah melihat mesin pengembunnya. Selat di sini. Sate.